pekia kuo hiko hake. Himi 628, himi, veesi hono 5. Veesi malanga, Teutalōnome 31 e vahe, veesi hono 8. Pea ko Sihova, ko ia ʻoku hāʻele muʻomuʻa ʻiate koe. Te ne ʻiate koe ʻe ia, ʻe ʻikai te ne fakatukuhāusiaʻi koe, ʻumaʻā ha heiʻai. ʻOua ʻe manavahē, pea ʻoua ʻe lōsiki. Ko e himi 596, veesi hono 5, Sīsū ko homau Fakaʻaʻu. Fakamalumalu atu ʻa e tala fakatapu kuo fai ʻe he Setuata ʻi he pōtupuʻa ʻo e lotu. Pole ʻo fakaʻosi taʻu 2024. Kae ʻatā ki he kiʻi pōpao ko eni, ke ne vete e maea fika 12 ʻo e vaka moʻunga Heamoni. He ko Siʻini matangi ʻikai heka peau. Fuʻu tafitonga e langi, kite fonua ʻi mataʻu. Moʻunga Heamoni, siʻi laʻi vai pea ʻuli ngaholo. He kuo tō mai e mui ʻakau. Ko e pō ʻe tuku kolōlia mo e fakafetaʻi, ko ʻatautolu ʻa e tate. Ko e taʻu kāfakafa ko eni, ko ʻetau lea pē ia, mālō Sīsū. Ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ou ʻaloʻalo mai mo ia, ko e kiʻi ʻoho Moʻunga Heamoni. Ko ʻetau fononga pilikimi, ko hono taukei ko Kalaisi. Moʻunga Heamoni, ko ʻetau fononga pilikimi, ko hono taukei ko Kalaisi. Ko ʻetau fononga pilikimi ki fē? ʻOku ou tui pē ʻoku tatau pē ʻetau tali ki he fonua fakalangi, ki ʻitāniti, ki hēvani. Pea kapau ʻoku toe kehe hoʻo tali ʻa koe, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatonutonu hoʻo maʻu, pea ke fanongo mai muʻa. Ko e fakaʻosi taʻu kotoa pē, ko e fakamanatu kiate kitautolu, ko ʻetau fononga ki ʻitāniti, ʻe ʻikai fai ʻo tangata. ʻE kehekehe pē hotau ngataʻanga, tuai mai pe vave mai, ka kuo pau pē ke hoko mai. Moʻunga Heamoni, ko ʻetau fononga pilikimi, ko hono taukei ko Kalaisi. Taha kotoa pē hena maheni mo e talanoa ki he fakatauʻatāina ʻo e kakai ʻIsileli mei heʻenau nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Maheni pē foki mo e tala ʻe kamata ʻe Mōsese hono taki e kakai ʻIsileli, kae ʻikai ke aʻu ki he fonua talaʻofa. ʻE fakaaʻu ia ʻe Sōsiua. Ko e fakaʻalu mai ena ʻa ʻIsileli ki he matafonua, ko e fonua ʻo e talaʻofa. Talu eni ʻenau tā kamilo he ngaahi taʻu lahi ʻi he toafa. Ko ʻenau ofi mai eni ki he fonua ʻo e talaʻofa, fai tuʻutuʻuni ʻa Sihova, Mōsese, ngata heni. Te ke ʻoange ʻa e fakaaʻu ʻo ʻIsileli kia Sōsiua. Pea ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e efiafi ni. Tangane ʻa e hoko ʻa e fau mo e fau. Ko e ongo tangata kuo kanoloto ʻa e tui falala, kuo fai taula e tui ʻia Sihova Sātai. Talaange ʻe Mōsese, Sōsiua, ʻe hāʻele muʻomuʻa ʻa Sihova. Pea te ne ʻiate koe, ʻe ʻikai te ne fakatukuhāusiaʻi pe liʻaki koe. ʻOua ʻe manavahē, pea ʻoua ʻe lotosiʻi. What a short but very powerful handover. Fakataukei nounou, kae pau foki. Ta manatu ai ke tau faka-handover ko ē māmani ko eni. Ia ʻo mai pē ki he ʻēlia siasi. Ko e lōloa atu, pe sinolo atu he taimi ʻe niʻihi, taʻemahino. Lusi fakataha atu pē mo e tāufehiʻa, mo e meheka, mo e ʻafungi, naʻe haʻu e taki hoko ia toe laka ange ia kita. Ka ʻi he efiafi ni, ko e meʻa pē taha naʻe fiemaʻu ʻe Mōsese ke fakamanatu kia Sōsiua mo haʻa ʻIsileli, ʻa e mahuʻinga taha, ke nau fakamamaʻo kia Sihova ʻe hāʻele muʻomuʻa. ʻE peliʻaki kinautolu. ʻOua ʻe manavahē, pea ʻoua ʻe lotosiʻi. Ko e moʻoni meʻa ko ia naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Siosiua mo e kau ʻIsileli ʻa e kai mana, ʻa e fakavavaeua ʻa e Tahi Kulokula ka nau fononga ai. ʻA e ngaahi taʻu naʻa nau ikuna ʻi he hala fononga ʻoku talanoa ki ai e Saame 46 veesi ʻuluaki. Ko e hūfanga ʻa Sihova kiate kitautolu, ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Kāinga, ʻoku fakamanatu muʻa, kau fakamanatu atu, ko e taukei ʻi he hala fononga ʻoku ʻikai mo ha toe taha, ko Kalaisi. Ko e taukei he tauhi fāmili, ko e taukei he meʻa fakapaʻanga, ko e taukei he masiva, he naʻe hā, naʻe ʻiloʻi he kai ʻo e manu. Ko ʻetau vīsone ko eni ke langa Saione ko eni. He kapau ʻe takitaha ai ʻene taukei, te tau kē, te tau hē. Sīsū ko e maama moʻoni ia, faʻahinga poto kehekehe, ko e huelo ia. Ko e palōmesi ko eni ʻa Teutalōnome vahe 31 veesi 8 kia Siosiua mo haʻa ʻIsileli, ʻoku ʻoʻou ia, pea ʻoku ʻoʻou. Ko e taukei lauloto ko ia ʻi heʻetau fononga pilikimi, ʻa ē naʻe hifo ʻo ʻai kakano e ʻaho 25. Koeʻuhi ko koe, koeʻuhi ko au. Naʻa ne fakatukuhausiaʻi ʻene moʻui, ka ke moʻui, pea moʻui. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha, ke ʻoua ʻe hā, ke ʻoua ʻe ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata, moʻui taʻengata. Mālō fau e fie nonofo hoto koeli mo au. Fakatupu hoto loto e ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke ui ʻa koe mo au. Sione vahe 14 veesi 6. Ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai ha taha, ha hala ki he Tamai, ka ʻi hoʻo fou ʻiate au. Moʻunga Heamoni, ko ʻetau mole ia he efiafi tuku ʻo e 2024. Kuo pau ke tau fakamamaʻo ki he taukei ʻo e fononga pilikimi ko Kalaisi. Moʻoni fau e ngaahi punake ko eni. ʻOku fītaʻa fau e hala ko e koto teleʻa mo moʻunga. Ka ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, ʻoku pipiki pē he ʻOtua. ʻOku tau ʻalu ai mo tau fepaki mo e fili lahi. Tui koe pea sio kau falala ki he ʻAtonai. Ko e fuʻu pou ʻao ke fakamalu pea taki. He ʻikai te tau hē fano he teleʻa ko e pou afi. Ko ʻetau kole ia Moʻunga Heamoni, ʻe Sīsū puke nima au. Tokoni kau fakalotosiʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻi ʻitāniti. Ko ʻetau fononga pilikimi, ko Sīsū hono taukei. Himi 596 veesi 5. Sīsū ko homau fakaʻaho, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻApī ʻo hotau lotolotonga, tapu ki he malanga fetaulaki, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai. Talamalu kakato e fonua, Sāmoa, ke u fakafofongaʻi atu e malanga fika tautolu he pongi ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku faingamālie ʻetau lava monū, tāpuaki mo fakakoloa e moʻui. ʻO aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni, teuaki, māvae taʻu ʻetau ko eni, ʻetau hū ki he taʻu foʻou. Fakamālō lahi. Siasi Tonga Setuata, ʻuhi ko e koloa kuo ne fakapotopoto he pō ko eni, ko e meʻa faingofua ke ne foaki hono tāpuaki, ke vave ai mo hoku kiʻi fāmili. ʻIkai ngata ai, kuo ne fakateu ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ko eni, Tanumā pē lāngilangi, tau fakafetaʻi pē tau hiva mo tau hākahaka ai. Veesi malanga ʻo e pō ni, Saame 121 veesi 5, ko Sihova pē ʻoku tauhi ʻo ʻoʻoku, ko Sihova mei ho toʻomataʻu ʻoku fakamalumalu. Kaveinga, ʻe malu hono nima te tau kui punanoa. Ko Saame 121, ko Saame ʻo e ʻalotāmaki. Ka ʻoku pau ʻaki ʻa e fakatuʻamelie mo e falala kakato ʻa e pilikimi ki he ʻOtua, ko ia pē te ne fai hono fakataulama ʻa e fonongaʻanga. Maama e Fuakava Motuʻa, ʻoku tui e tangata fai Saame ko eni, ko e moʻunga ko e potu ʻoku hifo mei ai ʻa e mālohinga ʻo e ʻOtua, he ko e potu ia ʻoku ne ʻafio ai. ʻOku ne vakai ki he taukakapa pea mo e tumutumu ʻi moʻunga, pea toki pehē, taukakapa, ʻa e mafai ʻoku ʻia Sihova. Pea mei he taukakapa ʻoku ne mafanga ngaahi meʻa fekuki mo taufahenga ʻi lalo ni. Hiki fononga pē ʻa e fai Saame ki Selusalema ke kau ʻi he ngaahi kātoanga lalahi ʻo e Pāsova, ka ʻoku ne sino tala pē ʻi hono loto mo hono laumālie, ʻoua te ne manavahē, ʻoua naʻa tataka pe ʻapekofua, koeʻuhi ko haʻane ilifia. ʻUhinga e kaveinga ʻo e Saame ni, hiva ʻo e ʻalu hake, ʻe tākaua mo e fakafeʻao maʻa e pilikimi, lolotonga ʻene fou atu ngaahi potu fenukitau ai ʻa e ngaahi faingataʻa. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻoku haʻu mei fē hoku tokoni? Hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa langi mo e fonua. Laumālie tatau eni ʻo Saame 42, ʻa e holi e tia ki he tafenga, vakai ko Sātani, ko ʻene fieinua, kae ʻosi mo hili ʻoku ne ʻilo kanokato pē, ko e matāfanga ʻo Sātani ʻoku leta e fanga manu fekai ʻo e fonua, hangē ko e tokotaha ʻoku holi ke vaʻinga mo e ʻapi. Ka ki he fai Saame, ʻoku ne laka atu, ʻikai ha tēketā. Kehe pē ke aʻusia e kaveinga. Fai Saame ko eni, ʻoku ne ʻosi tala pē ki hono loto, tatau ai pē mate mo e moʻui, kuo pau ke ne hūfia ʻa e fale ʻo ʻElohimi. ʻOku lilingi au kiate au ʻa e meʻa ʻoku ou loto ʻaki, heʻeku laka atu ʻi he pupunga kakai, heʻeku tevitevi taʻemuʻa ki he fale ʻo ʻElohimi, ʻa e hiki mavava mo e fakafetaʻi, ʻe fai kātoa ʻa e fuʻu kakai. Hoku laumālie, ko e hā ke fiemapelu ai? Pea ko hoʻo lilingi mai ho hohaʻa ke u maaki. Tatali koe kia ʻElohimi, he kuo pau ke hoko e taimi. Pea tevitevi taʻe ʻi ai ha fononga ʻa e pilikimi ʻi he ngaahi vahaʻa moʻunga. Siʻoku laumālie, tatali koe kia ʻElohimi, he kuo pau ke hoko hono taimi. ʻIkai ʻaupito haʻane meʻa ʻe taha, hangē ko e laukau ʻa e punake ʻo Saame 23. Mahutafea ʻe tēvile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kāinga, ko e maama faingataʻa ʻaupito eni ia. Lahi ʻa e ngaahi fili mo e ʻahiʻahi, nau nofoʻaki tali mai mei he taʻu foʻou na ke hoko kitautolu. Ka ko e maama pē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa hulu ia ke tau fononga mo ia. Te tau lava pē ke tau fakamatala ai ʻa e fofonga ʻo e fili, ka nau ka ʻomai. Ko hotau hūfangaʻanga, ko hotau fale toenga, ko hotau tauʻaleʻo, ko hotau kolo ia, ko hotau moʻunga ia. ʻIo, ʻa Sihova Nisi, ko ʻetau fuka, ko e ʻOtua ʻoku ne tokonaki mai ha, ʻe hamusi kitautolu mei he ʻao fili mo e fili, ʻo fufū ki he nima ʻoʻona. Ko e toʻukupu ia ʻo e vete haʻisia, ko e fakatauʻatāina, ko e ʻofa mo e tauhi maʻu, ʻio, ko e ʻOtua ia ʻoku fakatuʻamelie. Taha e ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻAlomālie, ko e feʻofaʻaki, ka ko e ʻofa, ko e meʻa ʻoku kamata meiate kita, ʻo maʻu hake ʻiate kita, langa hake ʻi loto mo hoto laumālie. Neongo pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku meʻa ki ai ʻa Sione vahe 3, veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ʻilongofua ka ko ha siasi, pe ko e kakai, pe ko ha fonua, pe ko ha puleʻanga, ʻoku tofu ai ʻa e ʻalotāmaki. Hulutuʻa e moʻui pōpula ki he fakahaohaoa mo e fakaaoao. Ko e ongoongo ʻo e ʻaho ni, tala hotau tauʻatāina. Tauʻatāina mei he hā? Tauʻatāina mei he ilifia mo e teteki, mei he haʻi ʻa e angahala. Tauʻatāina mei he pōpula ʻa e kakano mo e tēvolo. Ke tau malu hono nima, te tau fū ikuna noa. Tokoni fakalotu e fakakaukau ko ia, he ʻoku ne fakamanatu mai, ko e kakai ʻoku nau fonu ngutungutu ʻenau ʻofa hau, ʻe Folofola, Filipai vahe 3 veesi 13. Kāinga, ʻikai te u lau ʻoku ou maʻu. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fai ʻoku ou fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi meʻa kuo tuku ki mui. Ka u kakapa atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa. Kaveinga, ʻoua ʻe lau e kafo, lau lava pē. ʻIloa ko e ʻIpiseli ki Filipai, ko e kiʻi ʻipiseli fiefia taha ʻa e ʻaposetolo. ʻIloa ʻe niʻihi ko e himi ʻo e fiefia. ʻOku fakamatala ʻe Paula ʻa e anga ko ia ʻene moʻui fiefia ʻi he ʻEiki. Neongo e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻa ne fou mai ai. Neongo naʻe ʻikai ke ne aʻusia pe fakakakato ʻene taumuʻa mo ʻene vīsone ke maʻu ai e moʻui haohaoa. Ko ʻene fiefia, ʻuluaki he naʻa ne maʻu ʻa Sīsū. Ka hono ua, ko ʻene maʻu mo e tāpuaki ke ne hoko ʻo ngāue fakatamaioʻeiki ai. ʻOku moʻoni, naʻe fēfē hoʻo fononga mai 2024? Fēfē e puʻe naʻa ke fai? Fēfē e ʻova, pea mo e lele naʻa tau fai he taʻu ko eni? ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē haʻo tali fakafoʻituitui ki ai. ʻOua naʻa ke loi mai, hūfanga he fakatapu. Naʻa ke fononga lelei mo fiemālie, pea ʻikai ke fepaki mo fetaulaki mo faingataʻa, pe ko ha pole fononga. ʻAposetolo ē, te talaloto mai. Fele hono ngaahi pole, fele hono ngaahi faingataʻa. Pea mahalo ʻoku ʻangeʻange e tama ʻa e taʻahine. Pea ko e folofola ʻo e ʻaho ni, tala fakamatala ʻa e ʻaposetolo, naʻe ʻi ai e tōnounou, naʻe ʻi ai e meʻa ke ne fakakakato. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ke tau nofo ai. ʻIkai ko e meʻa ia ke tau ʻā ke puke ki ai. ʻIkai ko e meʻa ia ke fakamoleki ai hotau ivi mo hotau taimi. ʻOku tala mai e folofola he efiafi ni, tau fakangalongaloʻi, tau huʻihuʻi, tukuange, tau sītuʻa, tau siʻaki, matana mei ai, ʻe mamahi leva mei ai. ʻE liʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ʻoua ʻe toe sio ki ai pe manatu ki ai. Ke te puke tuʻu ia ko ē he 2024. ʻE ngaahi meʻa fē, ke ʻosi pē ai pē koe pea lave. ʻA e vaivai mo e tōnounou ki he ngaahi fononga. Fononga naʻa tau fai mai he taʻu ko ē. Ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai ke lava ʻo kita. Mamata mo e taimi lahi. Lava e tēvolo mo e fili he pongi. Fakamanatu e malanga, fika 14 efiafi ko ē ki siasi. Fiemaʻu e ngaahi tō moʻui ko ia ke ta fakangalongaloʻi. ʻOua ʻe toe manatu ki ai. Tuku kotoa ia, nofo ia mo e 2024. ʻOua ʻe toe fakamanatu meʻa. Meʻa māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 427, ko e folofola himi. Veesi fakaʻosi, sio tangata, sio ki he ʻamui atu. Meʻa te ke ʻilo ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō. ʻOi tangata ʻoi, ʻoku maʻu ai pō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e lotolotonga. Tapu ki he Sētuata pea mo e Malanga Fakataulaʻeiki. Ko e pō tau fatongia kotoa ʻa e lotu. Mālō atu ai, tā ke fai ha fakamāʻopoʻopo. Mo hono tatau kitautolu, tau fakakoloa ko eni, tau 2024. Potu folofola, Kolose vahe 3 veesi 2 mo 3, ʻe huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. He kuo mou pekia, pea ko hoʻomou moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Set your minds on things that are above, not on things that are on earth. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. Kiʻi fakalave atu pē ki he fekau ko eni maʻa e fānau ʻoku tui nau kei ʻapi. Imagine you are on a treasure hunt. What do you think is the most valuable treasure you could find? Maybe it's a gold ring or necklace or bracelet, even a special toy. But in this verse tonight, Apostle Paul is reminding us that the most important treasure aren't things we can hold in our hands. Instead, they are the things that come from God, like love, kindness, and joy. When we focus on things above, we are looking at the wonderful qualities that make us more like Jesus. And that's the challenge for next year. Be like Jesus. Ke ta hoko hangē ko Sīsū. Tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku tolonga, he ʻoku fufū kitautolu ʻe he ʻOtua. Ke hū hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Ko Tonga nofo pilīsone ʻaposetolo ʻa Paula. Kae fanongo talanoa ʻoku ʻi ai, ʻoku malanga hake ha tui hala ʻo uesia ai e kiʻi siasi ʻi ʻĒsia Minu, kiʻi siasi ʻo Kolose, kiʻi siasi tōsika. Kae fokotuʻu ʻe heʻene ākonga ko ʻEpafasi. Pea kuo ʻave taha kia Paula tokua ko e faʻahinga akonaki fakahē ʻoku fetuiaki mo e akonaki faka-Kalisitiane ne fatu mo lalanga atu ʻa e moʻui ʻa e siasi, pea taʻemuʻa ai e faʻahinga tui naʻe ui ko e Kenostika, Gnosticism. Naʻe makatuʻunga ai e fakakaukau faka-Kalisi ki he ʻilo. Pea ko e taha ʻenau tefitoʻi tokua ko ʻetau fakamoʻui ʻoku ala fou pē he ʻilo. Salvation through knowledge. ʻE lava ʻo aʻusia e fakamoʻui fakafou ʻi he ʻiloʻi ʻa e ngaahi ʻilo fakapulipuli ʻi loto ʻi he tangata. Ko e ʻilo ko ia ʻoku ne fafanga e ʻatamai ke ʻilo ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Ko e lahi ange hoʻo ʻilo, tautaua hoʻo moʻui. Kuo pau moʻou e fakamoʻui. ʻA ʻene manakoa ʻa e faʻahinga taukave ko ia. Pea naʻe mapeʻe ki ai hanau niʻihi. Naʻe lea ʻa e ʻaposetolo heʻene faitohi ko ē ki Kolose, ko e meʻa ko eni ʻoku hangē ha kole tau ki he mafai poto ʻo e ʻOtua. Ko e fie veipā ʻa e ʻilo loloto ʻa e tangata fie ʻiloʻilo, pea mo e poto ʻo e ʻOtua. Knowledge versus wisdom. Ko e ʻilo ʻa e tangata ʻe lau ʻa Paula heni ko e meʻa ia ʻoku taka ʻi māmani pē. Ko e ngaahi meʻa ia ʻi ʻolunga ko e poto ia ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ke huʻu ki ai e tokanga. ʻOku ngāue ʻa Molitoni ʻene liliu ko eni e foʻi lea ko e tokanga ke fakatonulea ʻaki ʻa e ʻatamai. Tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. ʻAtamai ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. Pea talanoa ʻa e tokanga ia ki he feituʻu, dwelling place, ʻoku maʻunga nofo ki ai e fakakaukau. Pea ohi mei he lea ko e tokaʻanga, ko e nofoʻanga, ko e potu ia ʻoku nofoʻi ki ai ʻa e loto mo e fakakaukau. ʻOku faʻo ki ai ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ʻo e moʻui. Hangē ko e mahuʻinga ʻo e fata. ʻEtau nofo he fale fakatonga, ko e fata. ʻOku ʻi ai ʻa hono fakamatala ko e fale, ʻi he loto fale. Ko e meʻa lelei kotoa pē ʻa e fāmili naʻe tupu ki he fata. Ko e potu ia naʻe toka ki ai e fakakaukau ʻa e fāmili. Ko ʻenau moʻui he ʻaho hoko naʻe tupu ki he fata. ʻOku ʻikai ha lapa aʻusiʻi ʻa e koloa ʻa e fāmili ʻoku tupu ki he fata. ʻUhinga ʻoku pehē ai ʻe he ʻaposetolo, tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. He ʻoku malu, ʻoku faʻo ki ai e nāunau ʻo e poto. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e uho ia ʻo e poto. Pea ko e ʻape mei he kovi, ko e fakavaʻe ia ʻo e ʻilo. ʻOku meesi ʻa e poto mo fakamolemole. Ka ʻoku ʻeke totongi huhuʻi e ʻilo ke tānaki ʻene koloa. Ko e poto ʻo e ʻOtua ʻoku ʻofa ʻo fuakava. Ko e ʻilo ʻa e tangata, ʻoku ne maʻu mai ha meʻa ke tānaki ki heʻene koloa. Siosio lelei pē, kāinga. Toe pē lau miniti. Siosio lelei pē, te ke meʻa pē ki he anga ʻetau fononga. Te ke fakapapauʻi pē ko e fē saliote ʻe fakahekeheka ai ʻa ʻetau moʻui mo ʻetau fanga fāmili, ʻi heʻetau hū atu ki heʻetau hoko. Kapau ʻe fuʻu hulu ʻetau falala ki he ʻilo, vakai ange eni, tokanga, tokanga, tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. ʻOku mālie ʻa e fakalea ʻa Paula ki he kāinga ʻi Loma, ʻene pehē, Seuke, ʻoku te kaungāmālieʻia mo e lao ʻo e ʻOtua ʻa hoto tangata ʻi loto. ʻOku hā kiate au ha lao kehe ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu, ʻo faitau mo e lao ʻi hoku loto, mo taki pōpula au ki he lao hangalaia ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu. Kupu ko ē ʻoku ʻi ai e ʻilo. Talamai ʻe he ʻaposetolo ʻoku ʻi ai e tangata ʻi loto. Ko e poto ia mo e mafai ʻo e ʻOtua ko e Laumālie. ʻOku veipā ia pea mo e kupu ko ē ʻa e ʻilo. Tala heni ko e malaʻe tau ʻo e knowledge versus wisdom, ʻa e poto ʻo e tangata, mo e ʻilo ʻo e tangata mo e poto ʻo e ʻOtua, hono malaʻe tau ʻa koe mo au. Tau tokanga, toe pē lau mōmeniti, kia hiki ʻetau fononga. Lau ʻa e tohi Koheleti ʻi he veipā ko eni ʻoku pehē, ko e poto, ko e maluʻanga, ʻa ʻoku hulu ʻa e ʻilo. He ʻoku fakahaofi ʻe he poto ʻa e tangata ʻoku maʻu ia. ʻOku ʻuhinga, ko e hulu ko ē ʻa e ʻilo, pea fai ʻo maumau, pea ʻoku ala atu e poto ʻo e ʻOtua ʻo fakapotoʻi ia ka fakahaofi ʻene moʻui. Telia naʻa ne tō ki ha faingataʻa. Lau ʻa e tangata poto ʻi Loma ko Sōfokilesi, ko e poto moʻoni ia ʻa e ʻilo ʻoku ʻikai te ne ʻilo ha meʻa. The only true wisdom is in knowing. It's in knowing that you know nothing. Ko e lau moʻoni ia, he kuo ua mo e te ʻiloʻi kita. Ka ʻoku fakahalahala foki e lau ia ko ia ʻi he tautolu natula fakamatala. ʻOku fakahalahala he anga taʻofi. ʻOku ne lōmia kinautolu fie ʻiloʻilo mo loto ke fakamatala. He ʻoku ʻikai ke nau loto kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ha meʻa. ʻOku ʻikai ke nau loto ke talaange, you know nothing. Ka ko e poto moʻoni ia ʻoku fou ai. Tau fou he tomuʻa ʻilo. Sihova, ko au eni mo e moʻui, ʻikai te u ʻilo ha meʻa. Fakapotoa au, fakaʻilo au, teuteuʻi au, he te u hū atu, toe miniti ʻe 6. Toe miniti ʻe 6. Tokanga pē. Tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Ka fakalea ʻaki ʻa e usuusu. ʻOua ʻe sio lalo, sio ki ʻolunga. Sio ki he ngaahi nāunau ʻoku fakapotoa. He ʻoku ʻomi e ngaahi nāunau ʻa e ʻOtua ʻo fakapotoa ʻaki. Ko e tumutumu ʻo e poto ʻo e ʻOtua ʻoku ne fakanāunau ʻo hifo ʻaki mei ʻolunga. Ko e lea ko e ʻīmisi. ʻE ngaohi ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻīmisi. Toe miniti ʻe 5. Naʻa ku fakamatala ʻa e ʻīmisi ʻi he lea Hepelū, fakamatala ʻaki e kiʻi lea, fatongia ʻa e shadow, ko e ʻata. Ka ko e tumutumu ʻetau moʻui, ko e ʻata kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka laka ʻa e ʻOtua ki muʻa, tau ʻata. Tau lea ʻafio heni, tau nofo heni. ʻAi ha ʻa e maama, ʻai ha ʻe lue, ʻai sio ʻata, kuno ʻata. Ka ʻai ha ʻaho ʻoku ke ʻalu koe kae tuʻu ho ʻata, tokanga naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe. ʻOku mo feau mo ia. Tumutumu e poto ʻa e ʻOtua, ko e ngaohi ʻa e tangata ʻi hono ʻīmisi. Pea hifo mai ʻa e ʻOtua ki hotau. Ke ʻilo ʻe he poto. Ke ʻilo ʻe he tangata, ko e fakangatangata. Pea ne aʻusia ʻa e tumutumu ʻo e mafai. ʻO e mafai poto ʻo e ʻOtua. Sihova pē. Sihova pē. Ko ia pē ʻe fakahekeheka ai ʻeku moʻui. Ko ia ʻe fakahekeheka ai ʻetau moʻui. ʻE folofola ʻa e tau ko ē. Ko e miniti ʻe 4. Mou punou. Pea ke mou punou. Siasi ʻo Moʻungaemone. Ka tau fou mai. Ka lea mai malanga. Tau muʻomuʻa he efiafi ni. Ko hono ngaahi kaveinga, ko hono ngaahi fekau, ko hono ngaahi kole. Ka tau fai mai ʻi loto he fāfā tau hala. Talamai, ko e tui ʻoku faingofua he ʻalu ʻo mamata. Ka tau fai mai ʻi loto he fāfā tau hala, he ʻaho tau ko eni. Fakaʻi. Tokamālie ʻa e ʻaho mo hono hala kotoa. ʻOmi ʻe he ʻOtua ʻa e meesi, ʻa e kelesi ʻoku fumani hake. Pea tumutumu e fekau ʻa e ʻaho ko eni. Ko e talamai Moʻungaemone. ʻO vīsone. Ko e kole ngāue. ʻE hū mai ke tau foʻou. ʻIkai ʻaonga e poto ʻo e tangata. ʻAonga pē poto ʻo e ʻOtua. He ko e ʻOtua pē ʻoku ʻi ai e mafai tau motu. Ko ia ʻoku ne ʻilo ʻa e ko eni mo e kahaʻu. Ko e meʻa ʻi he miniti ʻe 3. Fakalotoloto ki ai. Kapau ne lahilahi ngāueʻaki hoʻo ʻilo. Fakaafeʻi atu koe. ʻAhiʻahi e maama ʻa e ʻOtua mo hono poto mo hono finangalo. ʻE taki ʻetau fononga. Fakamālō atu. ʻOsi e tuata. Talamai, ʻa e mau tuʻunga kotoa ʻa e siasi. Ka holi. Teu ke tau tatalo. ʻI he taʻu kotoa ʻetau fononga mai. Laumālie. Tau ʻi muʻa he himi ko eni. Hili pē ia, ʻoku ou kole atu ke tau tūʻulutui, tau lotu kotoa, fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ikuna kuo tau feia, pea mo e taʻu motuʻa kuo ʻalu na, ka tau tuʻuta moʻui mai ki he taʻu foʻou, ke tau kole ki he ʻOtua ʻi he funga ʻetau fakafetaʻi, ʻi he funga ʻetau fakafetaʻi he ikuna kuo tau fai. Tau toe kole ki he ʻOtua ke tau toe tākaua pē, fai ʻa e feʻofaʻaki ʻo molomolomui vaʻe, ʻo mo e langi. Himi 234, mo pē haki tau hiva. Ko e himi ʻo e taʻu foʻou. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia. Hiva ka fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Pea ko ʻene toloi hotau ngaahi ʻaho. ʻIo. Pea kuo tau lavaʻi ʻa e taʻu foʻou. Ono e konga ke ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni. ʻI he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. ʻE Sīsū, ke mau tupu ʻi he tui pea mo e ʻofa. ʻIo. Ke mau māʻoniʻoni ʻi he ʻAfiona. ha kakai. Leʻo ʻo e houngaʻia, ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻIo, toe tuku kiate kimautolu ʻa e faingamālie. Mau lotu mo mau kole, toe hifo mai pē. ʻAi ʻaonga ʻa e koloa ni ke pule ai hamau poto. ʻAonga pē ʻEiki fakapoto tangikale ni. He ko hono leʻo ʻoku ongo ki ai ʻa e matangi. Pea ʻoku sīlongo ai e fakafasifasi. Leʻo ʻo e fakataulama ko ia ʻoku mau kole toe ongona pē ʻi he taʻu 2025. Ko e ongo ki he laumālie ʻo e siasi. Ongo kiate kinautolu, siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, ʻoku nau lau monū honau ngū fakatohi tapu fakafolofola. Fai ʻo 70, 80 mo e 90 taʻu. Fakafetaʻi. ʻA e kei ʻofa kuo nau lave ai. Pea mau lave ai kimautolu ʻa e fānau. Pea ʻi he ʻaho ni, mau fakamoʻoni atu mo mau tukupā, mau kamata pē foʻou. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ke ke taki ʻemau fononga ka mau muimui atu. ʻOtua Māfimafi, tau kamata pea mo koe, pea mau ʻilo hono lelei. Mau kai utumaki ʻa hono meesi, ʻa hono kelesi, ʻa hono feilaulau. Pea lau tāpuaki ai ʻa e ngaahi moʻoni. ʻA e vāsiʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi, ngaahi kaungāmeʻa ʻoku lava mei he fakatonga. ʻA e ngaahi kaungāmeʻa mo e fāmili heni mau kau fakataha. Hifo mai mau tāpuaki, hounga ki homau laumālie ʻa e feʻofa ʻa e ʻAfiona. Mo e taʻu foʻou mau laka atu ai. Tau fononga pea mo e toenga hono ngaahi fatongia he taʻu ko eni. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Mo meʻa ange. Tau hiva fakaʻosi, 160, tau kau fakamālō. Tamai, ʻAlo, Laumālie, ʻAlo, ʻikai ʻo langi na, kau mo māmani pē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻaloʻofa ʻa e siasi, taʻu foʻou mau kamata, ʻo na hili ʻa e fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Faifekau. fanongo ʻetau ngāue ʻa e vāhenga ngāue. Kole atu, ʻe mālie, ʻe mālie, ʻe vele atu mo au, ʻe kau fononga ki hotau ʻi he Sāpate. Fakakātoa, mālō. Ko ʻetau uike lotu, ʻoku kamata he 6 pongipongi, kamata leva he 7 efiafi. ʻA ia ʻe kamata leva he uike. ʻOku fakamālō atu, kamata noa pē ia, mālō. Ka mo e meʻa ʻoku ʻave ʻoku ʻi falemahaki ʻa Melifonua, ʻe kia Vika Kataoa. Mo e tau atu ia ʻi muʻa he lotu. Ua, ʻe faingataʻa. Ko ia ʻi he pō ni, fakamālō atu mo e meʻa mai. Tātou, malanga fakatau, tau lelei, tau ake, tau ʻi fononga, tau fononga, palaia tau fononga, ko ʻetau feʻiloaki, fakamolemole, ʻa e tangata ko ena muimui, mo kātaki ʻo toʻo atu e sea ko ē, toʻo atu e sea ko ē, ke tau feʻiloaki pē muʻa. ʻIo, ʻe kau mei hē, ʻe kau ako,